Өрөбүл күннэргэ республикаҕа Аҕа күнэ бэлиэтэммитэ. Ол чэрчитинэн Чурапчы улууһугар Аҕа күрэҕэ Поликарп Барахсанов аатынан сынньалаҥ пааркатыгар ыытылынна. Манна барыта 9 хамаанда улуус араас нэһилиэктэриттэн кыттыыны ыллылар. Күрэх хайдах барбытын Анна Семенова билистэ. Уол оҕону үлэҕэ-хамнаска эр киһи быһыытынан иитиигэ улахан суолталаах күрэх Чурапчы улууһугар бу хаһыс да төгүлүн ыытыллар. Күрэх кыттааччылара бэйэни билиһиннэрии түһүмэҕин видеонан таҥан оҥорон дьүүллүүр сүбэҕэ таһаарбыттар. Оттон сүрүн түһүмэхтэр үгүс ыалдьааччылаах, көрөөччүлээх бэрт көхтөөхтүк саҕаланнылар. Билиҥҥи туругунан биһи үс көрүҥү ыыттыбыт. Ол аата бэрэбинэ суорааһына, эрбээһин уонна хайытыы. Билигин даҕаны үс көрүҥ баар. Ойбон тэһиитэ, остуолбаҕа хатаастааһын уонна булчут биатлон. Улууска аҕа түмсүүтэ, ону тэҥэ эр дьон түмсүүлэрэ улуус киинигэр даҕаны, нэһилиэктэринэн даҕаны бэрт тэрээһиннээхтик үлэлээн, уол оҕону иитиигэ дьоһун холобур буолаллар. Бу эр дьоннорбут биһиги улууспутугар олус көхтөөхтөр. Биһиэхэ манна ыытыллар благотворительнай акцияларбытыгар, ону таһынан субуотунньуктарбытыгар бары үлэбитигэр барытыгар көхтөөхтүк кытталлар. Уонна оттон бу биһиги инникитин Кыайыы параадыгар эмиэ кыттаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Тыҥааһыннаах күрэх түмүгүнэн Сылан нэһилиэгин Улахан Күөл учаастагыттан Семен Владислав Макаровтар бастакы миэстэни ылан, ымыр саа сертификатынан наҕараадаланнылар. Оттон семьябытыгар алта оҕолоохпун, биэс уол, биир кыыс, икки улахаттар студеннар, куоракка үөрэнэллэр. Бу Владик Игирэлэр Володя диэн Далан нэһилиэгэр 11 кылааска үүнэллэр. Онтон хаамыт ыарахан түһүмэх остоолбо атаххыы биһиэхэ. Бу курдук күрэхтэр сыллата ыытыллаллара аҕа оруолун үрдэтэр, кэнчээри ыччаты иитиигэ дьоһун олук буолар аналлаахтар. Маныаха хас биирдии тэрээһин үлэтигэр кыттыспыт, күүс-көмө буолбут спонсордарыгар күрэх тэрийээччилэрэ дириҥ махталларын тиэрдэллэр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.